Produto local se alvo ba governo atu sosa hud incentiva agricultura sirasa e produção. Iha tinang ne orçamento ne bea loka ba Centro Nacional Logística prioritiza hud sosa produto local o objetivo atu incentiva agricultor local hud hasa e produção. No dadaung ne Centro Nacional Logística aloka ona tokon hat hud sosa produto local. Mai bien na fatin Centro Logística Nacional considera anesan programa nunu governo ia. Ia ne ba dehang reforçar CLN, promoção e capacitação recurso humano. Então, na fatin ita tau ia sensibilização, na fatin ita tau ia compra produto local, ori nune incentivo a produção nacional. Atu nune bele diminui ona Timor-Leste ba dependente produto importação. Ahu si ita provoca de sosa, tamba ita sosa ba produto local. Maka anesan saída, ita sosa priorari hari kulit, depois ita sosa fosmos, ita sosa premungu, ita sosa forerai, batar no serselu, mai be prioridade bot liuma ka ita sosa ba produto lokal hanesan hare kulit. Oras nidadang selen sosono produto lokal hanesan hare kulit tonelada riungida atus lima walun resinen husi kompanyi ron resinghat orsamentu dolar rihun atus walu ron resinghat no fosrai husi empresa walu orsamentu dolar tokonida pontu atus hat no produto sira seluk makanesan batar foremongo no koto mas ke seleng nya foku iha tinang ne sosa produto lokal mai beda daun ne selen mos importa fos tonelada rihun hat husi nasang Kambodia ho total osan tokon tolu pontu atus tolu hatlu resinen ho di garante stok batinang riroron resinghat nyen no atende situasi emergensi sira. Mateus Romario, Tito Silva, ZMN.